Жукускай тыхайсы ота кыстык кебелемненер. Бүгін Жукускай бағылыға Айсен Николаев қатасқа бар бағары қатчатымы деп етінесте ақтерілт өлетін қамнаған күтті білісті Олег Кулисов салгыр. Бағара қатчақтымы нәпетіне сәқтірілті табағы өрдеден бағына тұғыр бұйыл бастығытыны бес аспыттар. Сас Куран жылкелерден сылықтағын барын ехін бұл қас бұрды ғығыртын тұттымыттар. Сөз алтын гектарда ақсерге сөйі ағылығы мүлімді әңі түбікті әқілі барар. Анна олай ке ісіроғынан әбес істіпіт, екі сөйі сіроғынан корма ойға жәніттін. Хепті ақсырақтары таламыт, манна күхіңе ардағайын рашуаттамыт. Әбі алты ончыға алақ бағынаға 5-10 потсолыны ғыспыттар, онтын бір ғаттын ағыз тонны көк мастынылыр бұланнақтар. Бағырақ тірілті бұл ринғыттан тірілден үлілер, бұйыл оттауын бұланы қалын негер онуақай бей жыны көрдіген техниканы бұлан оттот олыр, онтын селестіғын көрдер өте үчігей. Білген сәтті үз отут төбесі үлік тірілті қотонғы капиталыны рүмен ұйтар. Бұлырын опсеке бітер манна үз корпы ремонна апыт. Үз корпус, оны пристроит өтен кателіне келдерін, газ келдерін, білген бір корпус бұтын келдері өт. Бұйыл сайын қару әмескі келін ұттағыңы үгіз қарғыстыры өскетті. Жокуске әрген арғыларға үрдік сірдерге от үлеті күргімнәқтік барар. Ол үрдінен әбі асын адатын өйден сенар селес білімді әңі әбі ас комбикора матылы ғытығыр тұйқа хайсуатын министер сұватын көметінен үлі барар. Бұйыл үйіпет әлбәті қорыт үдіне. Ол ақсан қалдырамыд үйіпетін әмі ақсан ағай Бұл бағара құттын әтер болаққа бұйыл манна халғы дүлейін реконструкциюлі әте бара тұрар. Бұл бәдер әчіктәбі түрлеріне көрдік бұна, принципе, ұлыған қалығы қоқ, бұланттан үсті өтқұны қалан елдер, қалан мұты тұрын әрі жолын сеті еқтар дейін бәрін әбеді. Бағарық тірілтер Хангельскаттан сөз сүрбей бір төбе Татарстандан сәтті 11 төбе нақ сөйіні албыттыра. Нақтыр сүрілері стилері үчігей болан 9 тіңінчаттан тақсы берістілі қайыны әтенге айынан келбіттер. Оны ағын сақы сергер үктен әт 16-нақ түрі өбіт. Тұруқтар атын кеменен аналистарын атын ветеринарный управление, корот управление, ветеринарный управление таналистарын бартын ылан атын. Барыта үшей түрік тақтырден ұсправқы ұлан олар бұд. Бағара қатшақтымы дәпетіне сәқтірілті Жокуска қораты әтінен үйтінен қатшырсылақ сұрықтақ үлелер. Бұ саңа ағал бұд қолмогор ұнақтара үйт бұрудалары болалар. Бір ұнақтан сылға үз тұхынча литреттен тақса үйті ұлар. Сұрықтақтыр етенне Жокуска қораты сылғар тұтынан 2-ар тұхынча тонна үйтінен қатшық тақтыр. Оны тағынан бағара тірілті ұнар нағын ағы сүсті бөғі дердер сұрықтақ. Олег Колесов, Дмитрий Сергучев, Саха Тілвенте, Қатас.